nili tum ladak thana long anewang nangkok ke lalo nili phan non malom social media long nai post pitap nai post pi lalok nai post pitap lo phan nong nu nang ki jo la so pu thak singi gi tum ni thana long anwang nangkok lo la si la bangke tadu ka bi pen stame chuni ngri lo nili phan la so nong nu nang ki jo apo da bang nang li tum delete ik lam nang ko pen delete ik kadu ka bitum stame la so nong nu ni khana gi jo pot delete ik la kedak thana longan ke bang nang ko ke la nili bong ana nili ingji raphan penang ana muni tum nong no ki jodo amachi adhe ka tumbang ansu se anong no ki jo ma alam ki putap comment halong ki putap amachi nili tum lam klar da chipi lo facebook along ta amachi adhe ka tumbang pinini dat amachi chidilit le dat amachi nili tumang thana long an ke bang nang ko lo tamela po la fast ki upload cheng abang phi aphan si tame nili tum phone call pen alang liphan pulo kopi pochinang lison upload ik delo ustami nili alang liphan arjulo bons kam alang bang pulo ni nona lom chethang ipik amachi nili ning ke kang amachi upload ik det posikipu amachi son ke nanglita approve ave pin pen ke nili bang pulo son upload le det nai pulo alangli bang chethang lo nining ke kang pen amachi alangli bang upload det posikipu amachi alangli bang phan pulo lamklar isibak chipi da noi pusin nili pulo alangli phan amachi alangli lamklar chipi lo bon sitame alangli chi delete et sitame muneda tombang ke screenshot cho endonsi alangli page long bang upload si la nili bong aphan nongno ki juno an ke tok thap ke tok pru an abang sinon bang ke dak thana long anta nili bang ignang ko amen nang mention det di mana amen ke upload ceng abang ke tabita terang pi non FIR dang ke pi bang ke komara phan lo non FIR ki pi bang ke tabita terang pi phan lo alangli bang nilitum pudet apita me nane kopi ne mane an son lo mane la son si upload bom lo mane direct indirect pen si nilitum han nang upload pitu bom lo so lam si nili bang ke FIR nang pinang ko lo mani nilitum bang kulo masih jila bang ke lam klar chipi pamika sonde nitum taning samjing ko kusi mathale bons tamelang li bang pet lam klar bang chipi pedet amachi wala belek amune la tum sitame upload ik bom lo amachi la nili bong apine bang ke viral ik bom lo jo labang so alam ke laga hok kali pemana itu labang so alam bang ke hok kali maduta tinang ne alang li toklo bang long sarmar long choka donjui laso aprang apen antame hemlock sido lasi laso ki tok arni tame hemlock sido lasi maduta manghunang ne labang ke non litum hem pensi non wanglo manda FIR nang pira pen lo hok alam kali pusi itum dak thana long FIR nang pilo bang kona bang hu bang pipan FIR report ma bang kuana bang pu bang ke nitum bang doik pik sitame non bang ke la tabita terang pi langli phansi di FIR pipon lo lapen ST rong chitim pu labang rong checho ko bang sorry istilah rong checho ku si Facebook long chibi man alangli bang la nili bong pen foto chibi rapet amachi alangli bang junono alam bangke dog idelo lasi majota ST rong chitim pu la Facebook long dam te theglong ji non anta chidilit lelang bon he lasi laso thak alang phanta lasi FIR pidelo non ali ke FIR pipan bang so FIR register lo man ta ladak bang register litum ladak FIR pipen ladak thondam le he lasi dak nitum phan nongbe bang sisar nang le lang amasi nitum inghong det ponon amasi laso case register li phan nitum dak non nang litum ke bangini phan